Sendon tayo naman. Thank you. Talaga naman. Paano nyo to? Pa 15K nyo. Ano yung malang para mapigay. Para mabura ako sa'yo. Thank you po sa idol. Oo, kilala ko yan eh. Okay na guys, din record ka na ba po sa idol? Ayun na. Ay, kala ko naman. Spanish. Bino-violation tayo dun.